Nabo arimi ba iria kuuma rutere rwa Muruguma muji wa Buuri ibumirite kiri nyomba cia ntheti na kwerekithia kiriro kiao kiri utongeria ndene ya thirikari ya kaunti ya Meru ikumania na thina iria bagukurukira kiri ngugi yao ya uriithi. Endi, na mantu jaria nkwenda kwariria mantu ja iria, tukuthangika mono tukicua iria, thaara twigura mbeca inyingi, iria ritigwitia, niu tuthangikire gwita ucua maria jau, turita mwitune tugita utuira tukengatwa i njogu, uti wega twi nabu guku. Naitwi turi arimi ba iria itukuthangika mono gucwa irio bia ng'ombe, ibu biitirie, ibu tuthangikira ucwa, indi iria tutigwitithirua ibio tutetera biu twitithirua. Salomi Nyegera. Na aja gwetu irugetene, na tuturaa twendete twitithirue iria, na twitithirua barabara, nontu barabara cietu itibui. Na uti maendeleo twonaa, inya na sitima ciongo itwire ciurite inandi irejire. Kari, baatwi itukuthina mono thaa iria tutuira ng'ombe, na iria ritigwitia, na inya ruuji rungo tutionaa rwa kundia ng'ombe, atuthangikaga aki. Nandi atukwenda twitithirua mbeca cia iria. Bakiari barumbite atongeria ndene ya sekta yegenia na mantu ma agriculture, bethirwe bakithungira kati na kubatatuira mathina maria bathiite na mbere na gukurukira. Turenda twitithirue iria nontu maria ja ng'ombe aja gwitia na ikenda tumba kugura. Thirikari yetu itutegere, itutegere au nontu batwi twikonene mwitu au twitithirue iria kaa twitithirue mantu jonthe tukare ja bangi. O ja uria ntuura ingi ciirigaira majani, kaua, nandi no inya tui twirigaira ng'ombe. Nandi atukunoga nontu turietera twitithirue tutigwitithirua. Tugurairwa 37, nandi turenda rikinya no 40.